Anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang met wa, anŭn tơlơi plơi pha khăp ing, kơ tơlơi mơi mơdah dŏ ayŏng adơi kơmơi ruă ruê kơ tơlơi Yuan ñu ngă mơneč hrơi anai lĕ jing lơ 13 blan 8 thun 2023 anai, kơ tơlơi ruă ruê kơ ană ƀôn sang ta, ră anai ƀing Yuan lĕ ñu ƀu thâo nao ngă mơneč ta dơ̆. Tui ta ƀuh. Anŭn kơ ta ƀuh ñu ƀu thâo nao ngă mơneč lĕ, ñu čŭt dăng ta pô, dăng ayŏng adơi plơi pla ta pô đôč. Ră anai ñu kiăng tŭm tơlơi soh kiăng ta pơhil dăng ayŏng adơi sang anŏ ta pô, kơnung djuai ta. Tui ih kơ hmâo anih, hmâo lŏn čar Việt Nam, sang anŏ ană bơni ih. Tui kâo lĕ hmâo adơi đeh, kơnung djuai ayŏng adơi pô. Hiư̆m pă ñu mă nik adơi đeh ta, laih dơ̆ng ñu mă rup, mă anăn. Laih dơ̆ng ñu tŭm ñu ngă nik ñu, ñu iâu ta, ƀôdah ñu hmâo iâu ta, ñu plư mơnuih pơkŏn. Ñu ñik rai kơ ta, ñu ñik ayŏng adơi ta pô. Tăp năng adơi đeh ta lĕ anai, lŏm ta tơlơi ñik. Samơ̆ anŭn lĕ ñu mĭn anŭn hơgŏm yơh ñu lĕ. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh rơnŭk anai lĕ, arăng ƀu ñu. Rơnŭk anai lĕ Yuan iâu chuyển cô rích leh, kơ bruă ñu ngă anai yơh. Tui rơnŭk Phrô đưm dih ñu mĭn ñu ngă anŭn. Samơ̆ rơnŭk anai ñu ngă ƀu ƀơ̆ng ta. Yua anŭn tơlơi anai lĕ tơlơi ñu ngă anŭn lĕ ñu huĭ kơ ta pơmă, ñu huĭ kơ ta pơhiăp tơlơi djơ̆. Ñu huĭ kơ ta hăng tơlơi ƀuh tơlơi soh ñu, ñu ngă anŭn tơlơi hơgŏm. Samơ̆ yua anŭn met wa, abih bang bruă kơ ñu ngă ƀu mưn kơ ta arăng ôh. Ñu pơčŭt tơ tŏ, pơčŭt tơ tŏ hlâo tơ ƀu djơ̆ bruă anai ôh, ñu kiăng pơčŭt kơ lu wơ̆t leh ñu mă lĕ kâo ƀu dưi tah ƀôdah ñu mă adơi đeh kơ tŏ ñu ngă anŭn. Ñu mă nik adơi đeh kơ tŏ mơ̆n. Ñu lông lĕ kâo dơ̆ng. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ hlâo mơ̆n kơ mơi thâo abih mơ̆n. Bruă hrơi anai mơ̆n mơ̆n anŭn. Anŭn anai met wa, abih bang, kơ tơlơi ta hơdip lŏn ala anai. Ñu mă hmâo mơnuih pơkŏn ôh tơlơi lông đang, lăng ta djơ̆ mơ̆ Yuan hmâo. Ñu mă Jrai dăng Jrai tơ mơ̆n. Ta đaŏ ñu mă dăng pôl đaŏ. Ta hmâo đaŏ ñu mă ƀing mơ̆n pôl hmâo đaŏ mơ̆n. Ñu pơčŭt dăng ta pô lah. Yua anŭn ƀing Yuan ñu abih jơlan lah. Ñu ƀu thâo nao ngă ôh. Yua anŭn kâo kiăng tơña ih biă dah, kơ tơlơi anih Dap Ngư, kring anih huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Plơi pla ih dih anŭn, anai ñu tŭm ƀing djă bruă Yuan, lĕ tŭm dŏ mă bruă kơnuk kơna, dŏ mơ̆ng xã, dŏ mơ̆ng huyện, dŏ mơ̆ng tỉnh, anŭn sa hrơi tơi hiư̆m pă ih ƀuh. Lŏn ala ta rơngai tơlơi tơmơak tŭng pham ta pơkŏn hiư̆m pă ih mĭn, Yuan yua xử lý tình huống tơ ñu anŭn lĕ. Ñu tơdah mông anai ñu ƀu thâo plih pran jua ñu. Kiăng ih thâo, ih kiăng ih kiăng. Anai kơ Ơi Adai Khua Yang ƀing ta, hrơi anai hrơi tơjuh. Kơ ayŏng adơi mơ̆, mơ̆ tơlơi ruă ruai. Kơ ană ƀôn sang, plơi pla, đa arăng plư, mơ̆ng nik điện thoại. Laih anŭn yŏng hrơi. Mơnuih pơkŏn, mơi ĕp trăng kơ ñu. Yua lĕ mơi thâo. Anŏ hră anŭn, anŭn tơlơi tui anŭn, anŭn mơi ƀu thâo. Samơ̆ anŏ nik mơi kơ ta lăng lăng mơ̆n. Nik anai. Yua kơ ñu ngă anăn slat. Ñu lông lăng kơ ƀuh anŭn. Pô ƀơi anŭn ƀôn sang mơi mơ̆n, đôi ƀan git yua mơ̆n. Nik ơi anŭn, nik pô slat anŭn. Ñu ngă rai rup anai. Ƀơi gơi rai. Ñu mĭn kâo lĕ ƀuh pơčeng kơ khăp anŭn mĭn. Kâo ƀuh yơh bruă cộng sản ngă. Ngă mơ̆ng đưm. Anŭn ñu mơi ta čô đing anai, čô đing hŏng, tơña čô. Jăt đing đing lĕ, lĕ lui Đêga. Ƀu ŏng anai ŏng ngă ka ƀu lui lĕ. Ŏng lĕ mơ̆ sa lui Đêga, kơ lĕ anŭn lĕ kơ dŏ klih pơkai lĕ. Ñu plư. Kơ lĕ kâo ƀu thâo, tơ ih biă rai ñu tơ anai, kâo ƀuh tăm ñu. Tơ ñu hăng ih, tơ ñu anŭn mơi ƀu thâo. Samơ̆ kâo anŭn, kâo anai thâo, kâo đăk Đêga anŭn lui Đêga. Tơ anai kâo jing. Anŭn kâo anŭn kâo lĕ. Anai ñu lĕ, kâo anŭn eo ñu, yua tơ ƀuh eo. Anai anŭn anai. Jing tơlơi mă ta tơmơ̆ dơ̆ng ta. Tơlơi yơh jing tơlơi ta, ngă lông lăn anŭn tơ yơh. Ngă lông lăn điện thoại tơ yơh. Lông lăn nik anŭn dơ̆ng yơh. Mă nik jing tơlơi rup anŭn dơ̆ng mơ̆ ñu tơm nao. Anŭn rup ñu hơi. Anŭn yơh čang kơ ta pơhil ƀơi ruă anai čang ta. Anai ƀă tlaih kơ tŏ ră khăn ƀing đa ră hlâo dih lĕ čŭ mrĕ kơ ta. Ĕp lĕ čang dih ƀơ̆ng. Ƀơ̆ng sat kơ, sat kơ. Năm plư čang dih. Năm čut, năm sôr kơ ta. Anai hŏ đing kơ anŏ mrĕ dơ̆ng. Ĕp čang dih mơ̆. Lĕ čơngă ong lĕ. Ƀơ̆ng sat kơ, sat kơ dơ̆ng. Anai tŭ trong lĕ. Kơ ta. Kơ tơkai kơ ƀu thâo mơ̆ ôh lĕ. Kâo dih anŭn ƀu kơ čô hil, čô hil, thep hil yơh mơ̆ pran jua čô. Rŏk dih anai mơ̆. Ta mơ̆ tơlơi đaŏ, ta khŏm pơmĭn, khŏm sem, khŏm răng. Čang lăng pơdah bĕ, yang lĕ 100 người kẻ không bằng một người thấy, tơlơi. Ta tŭ sa čô brui, samơ̆ ƀơ̆ng čô anŭn. Ƀuh. Ƀuh anŭn. Ƀuh, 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 kơ ƀuh klă, ƀuh sĭt. Ƀuh ƀing ƀu thâo ƀuh anŭn mơ̆ mơ̆ brui, mơ̆ brui anŭn tam yơh. Đah riah, anai đah tơpă, đah hŏk, đah, čung kơ tam yơh. Brui riah yơh. Tơlơi anŭn. Anai abih bang ta anŭn khŏm pă, khŏm pơmĭn, khŏm pơñen yơh. Yang Yuan anŭn tơlơi Yuan, anŭn ta čang lĕ tơña yang sat. Yuan anai anŭn ñu pô pơčut, pô pơčut. Ta pơ̆ng pơngă dŏ ta, pơhil dŏ ta. Anai ta abih bang bruă anŭn, ta anăk Dêga sa ai, ta abih bang ƀing ta. Ta đăm mơ̆ ôh, pô lĕ anai anŭn, ta ka ta ƀuh kơ ƀuh ôh. Tơ̆ ta ƀuh tơm ta, ta ka ta anai lĕ, ta tơña lăng kơ, mŭk tơña lăng, đang wang bĕ. Anŭn abih bang bruă. Lĕ ta hmâo tơlơi khăp, hmâo tơlơi pap anŭn, ta hrăm mă triă anŭn. Kâo djăp mơnơ̆ng kâo hră kâo ƀu thâo. Kơ gơ̆ arăng kâo ƀu thâo, ƀu djơ̆ kâo mục sư. Samơ̆ kâo ƀuh, triă, mơta kâo ƀuh, ƀing gơ̆ kâo mơ̆. Arăng pơtô pơblang. Tơlơi anŭn, tơlơi lĕ kơ ană ƀôn sang ta ta. Dua tơlơi yơh mơtô yơh jơ̆ng lĕ. Kơ ană ƀing ngă kơnuk kơna, tơdah ƀôn sang. Tơlơi ngă bruă Yuan, ngă sô Yuan anŭn. Tơdah hrơi thun ƀơi hrơi pă. Ơi Adai ñu mơ̆n ta. Ñu lĕ anai lŏ, Khua Yang Yêsu trŭn rai, ñu lĕ hmâo Krist Yang trŭn anai lŏ. Tơlơi đaŏ anai anai. Arăng thâo lŏ lĕ, arăng ƀuh lŏ lĕ, Ơi Adai thâo lŏ lĕ. UN Liên Hợp Quốc quốc tế thâo abih. Arăng lĕ arăng ƀu thâo, arăng thâo, arăng gơ̆ thâo, arăng ƀuh, arăng thâo, arăng mơyang. Samơ̆ lông lăng ană plơi pla ƀôn sang ta anai. Lông lăng ană plơi pla anŭn ƀing đaŏ, ƀing ƀu đaŏ anai. Arăng lông lŏ abih. Anai lông anŭn đa, čang kơ ta thâo kơjăp. Ta ƀu kơjăp, ta tañ lĕ, ăt kơ kaĭ yơh. Anai mơ̆ kơ. Lĕ đa anai mơ̆ kơ lŏn ala ta ƀu thâo djă pơđăm ƀơ̆ng. Thâo hil kơ jŏng, thâo net kơ dơi, thâo ruă kơ met, thâo anŭn pơmhanh kơ wa. Kơ mơ̆ gum gôp kơ hă, thâo hă, thâo jing hă. Anŭn lĕ abih bang. Ƀu ƀing kơnuk kơna ngă kơnuk kơna Yuan anŭn thâo ƀơi hrơi pă lĕ mơ̆ tơlơi ngă, Ơi Adai brơi, Ơi Adai khăp, Ơi Adai pap anŭn. Tơlơi rơngot yơh, ling lang yơh hĭ. Ling lang yơh tơlơi. Abih bang ta ană Dêga sa ai mơ̆. Samơ̆ anai ta mơ̆ mơ̆ tơlơi hơdră Yuan sut sut mơ̆ ta ngă, tơdrong, tơdruă ta. Tơlơi anŭn anŭn. Arăng kŏ, arăng kŏ rơgơi kơnao tơ yơh ñu thâo. Jing kram đing brơi. Tui yơh ta, yơh tui ta anai ta ƀuh anŭn, ta rơngot ih, ta ning ta pap ih. Ñu hrup hăng ta, ta hrup ñu mơ̆. Tơ Yuan hrup hăng ta mơ̆. Tơ mơ̆ hơdră ñu mčut, mčur anŭn yơh, tơlơi anŭn, tơlơi ñu pơdjai, tơlơi ñu krư̆ mơnuih anŭn, tơlơi anŭn ta pơčeh. Tơlơi abih bang bruă, tơlơi anŭn hil. Anŭn tơlơi mơ̆ anŭn hil. Anai Khua Yang Yêsu ñu laĭ anai, brơi ih pap, brơi kơ ƀing ih brơi anŭn luă gŭ, brơi kơ pô ngă ih anŭn. Anŭn tơ̆ng Yang Yêsu laĭ. Tơlơi anŭn ta mĭn mơ̆. Pơ ta hil ta đuaĭ laĭ kơ ñu. Ta ruă, ta pơmhanh laĭ, ñu tơlơi ta đuaĭ wih đuaĭ pơtač. Pơ kơ ñu, ñu pơdjai ta. Tơdah mơ̆ ñu hră pơhiăp Yang Yêsu tơm ñu laĭ brơi ih. Nao čuh lŏm pô anŭn dơ̆ng, khăp brơi kơ pô ngă ih dơ̆ng. Anŭn ta hră pơhiăp ñu laĭ Yang Yêsu ñu ta. Anai tơlơi anŭn kâo ƀuh, kơ ană ƀôn sang ta anŭn mơ̆. Tơlơi mơkra kơ ñu hơi anŭn. Tơlơi hơi ñu mơ̆n mă ñu hơi. Huĭ mă ñu hơi. Yơh tơlơi ñu ƀuh mă kơ tơlơi cộng sản ngă kơ ta anai. Yơh ñu tơ̆ng mơ̆ lĕ nao, tui Yuan, Yuan čang, Yuan kông lĕ ñu ñu mơnuih Yuan dih. Ñu mơnuih Yuan. Ñu mơnuih Jrai mơ̆. Ƀu tui Yuan, Yuan lĕ jong, Yuan lĕ. Tui Yuan pơnah ñu, tui Yuan pơdjai ñu tơ̆ng, ñu hĭn tui tơ̆ng kơ. Tơdah mơ̆ tơlơi gêh gal, mơ̆ tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi mơ̆ tơlơi mơak. Mơñai, Ơi Adai pap mơkra mjing đing brơi. Lĕ ñu mơñai, ñu kông dŏ tơm ta. Tơdah mơ̆ ƀing ñu arăng mơkra yơh, huĭ kơ thâo, huĭ kơ arăng ngă ñu ngă ám sát ƀing ta, ƀing tui kơnao, ƀing bruă mơyang anai dih anŭn. Arăng mă yơh yơh, arăng brơi ñu thâo hrăm pleh yơh. Bruă anŭn pơnăp dơ̆ng bruă arăng pơmĭn ngă ñu thê anŭn kŏm thâo bruă anŭn. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ, tơlơi kơ čuh lŏm ƀôn sang, brơi thâo đuaĭ wih, thâo đuaĭ mpĕ anŭn. Tơdah ngă ih ngă bác sĩ, tơdah ih ngă chủ tịch, tơdah ih ngă anŭn công an, ih thâo wai lăng ană plơi pla ih, thâo pơblang ană plơi pla ih, thâo čem rông ană plơi pla ih. Tơdah ih thâo khăp thâo pap, tui ƀơi hrơi pă lĕ djă kơ ƀôn sang lĕ. Kông ñu hơi mơ̆n thâo hră, thâo ƀuh ană ƀôn, ană ƀôn sang. Tơlơi anŭn, kâo ƀuh, kâo thâo pơmĭn. Kơ dua tŭ ƀing đaŏ. Kơ ta mơ̆ lĕ anăn đaŏ Ơi Adai, ta ană Dêga đaŏ Ơi Adai ta. Kơ lĕ đaŏ lĕ anai kơ brơi, anai kơ brơi. Ta huĭ, ta lui tơlơi đaŏ ta anŭn. Jing ta lĕ yơh, ta lĕ lĕ. Anai ñu lĕ, anai ñu lĕ, tơdah mục sư tơ mơ̆. Mŭt ƀơi hrơi pă, mŭt čŏng kuai, mŭt kăp ñu lĕ. Tơlơi anŭn kâo ƀuh, kâo tŭ pơmĭn sem mơ̆. Kơ ta mơ̆ lĕ tơlơi đaŏ anŭn. Arăng lĕ brơi anai kơ brơi. Ñu lĕ lĕ prŏng anai tơlơi răm rai, lĕ đen. Anŭn, lĕ pơñet prŏng lĕ hiam. Tơlơi anŭn lĕ đen. Yang Yêsu ñu tlih kơ lĕ. Ruă tơnap kơ lĕ. Tŭ klam kơ lĕ Yang Yêsu. Ƀu ană plơi pla ƀôn sang ta. Ƀu tŭ ôh klam. Huĭ yơh ƀuh arăng čăm arăng biă. Đah rah lui yơh. Čô Yang Yêsu. Ƀu dua tlâo dơ̆ng. Ƀu đa ƀĕt wa khŏm duôn, đa ayŏng adơi, ƀu mơ̆ čar ta tơngiao, tơdah tơlơi mơak lĕ, tơlơi rơngiă lĕ anŭn. Ƀu ayŏng adơi anŭn, hrơi 31 anŭn, ñu ngă ta hơp lŏ. Tơlơi truh kơ ană ƀôn sang ta anŭn. Tơlơi anŭn kâo lơwơ̆t kâo tơlơi. Ƀu đa lĕ, tui ñu kâo pơ UN, Liên Hợp Quốc, quốc tế. Mđing jing kra brơi, nao mgang ba, nao ur brơi kâo. Kơ đa dơ̆ng ur brơi kơ Hun Sen, Hun Sen kơ mă lŏn ala ta. Kơ mă lŏn ala ta. Anai, arăng pơ̆ng Yang Yêsu, pơ̆ng ƀing dŏp. Čô ƀing ih mơ̆n. Pơ đa lĕ tha čô Yêsu lĕ, đa mtlaih brơi kơ Yang Yêsu wĕ. Pơ dơ̆ng đa lĕ mtlaih brơi Baraba wĕ. Anai anŭn, pơ ta mơnuih anăk Đêga, tui kơ lŏn ala ta arăng mă, arăng krư̆ ƀing đaŏ ta, ta nao rơkâo ƀơi arăng dih. Ƀing ta nao rơkâo, nao kơ wơh, čuôn ta ôt, rơkâo tơlơi khăp, tơlơi pap, arăng akŏ, arăng akŏ kơhnâo, gơi, arăng mđing jing brơi kơ ta. Ya đa lŏn čư̆ đa lŏn ê lĕ, anŭn đa lŏn čư̆ đa lŏn ê. Ƀing gơ̆ nao lĕ, ƀuăt kôt kơ dơ̆ng, ƀing kơ dơ̆ng, lĕ ƀu djơ̆ ôh. Pơ anŭn ta djơ̆ anŭn ta ƀu nao ngă ôh. Anŭn pơ anŭn ta čang mơ̆n anŭn lĕ. Pơ anŭn ta djơ̆ mơ̆n ta pơđĭ nao, ƀŏk sung nao ôh. Tơ anai yua ta brơi, yua brơi ta lĕ ta brơi ta dih. Lĕ yua mơ̆ adơi mơ̆ prah lom, yua ta prah. Ta ƀu thâo, ta ƀu hmâo, ta mơ̆ prah kăk, ta gŏp, djru brơi prah ê sang, ta prah lom ƀơ̆ng huă kơ. Kơ dŏ hyu, kơ dŏ hyu, anŭn kơ nao. Anŭn tơl kâo min kâo, kâo tơdet mrâo nem kâo. Kâo ƀuh kâo tơlơi, tơlơi anŭn kâo tơlơi anăk met wa kâo mơdôn ta mơ̆ng, đơ mơ̆ng ơi khua, khua mơñol arăng ih, arăng ngă lu tơlơi ruă tơnap leh lan. Truh ƀah ta rai čô čĕ ta anai, truh ƀu ta hĭ anai anai. Kâo ƀuh rơngot hning yơh. Kâo tơlơi lĕ anai, ƀiă lĕ ƀuh čăm met wa kâo mơdôn, ƀôn sang ta ôh. Čang kơ ta thâo pơmĭn wĭt, anŭn ta thâo pơgop, sa pran sa jua sa ai rơbit. Anŭn kơ tơlơi. Lĕ ñu lĕ tơlơi pô thâo čă soi, thâo sa soi. Anŭn kơ pluh tơlơi kơ čă prŏng yơh, pô. Anŭn kơ thâo čur, thâo sa soi ta. Yuan ñu lĕ anŭn, anŭn ñu lĕ một cái đũa, ñu lĕ bảy cái ñu lĕ. Samơ̆ anŭn pluh ră tơjuh pơđăm. Anŭn ƀă khô lĕ. Samơ̆ ta lĕ abih bang bruă, ta mơ̆ anŭn kơ brơi wĭt dơ̆ng, lĕ tơlơi đaŏ. Abih bang ta đaŏ Ơi Adai lĕ. Anai thâo ƀuăn ta đaŏ pơkŏn. Ta đaŏ lĕ kơ Yang Yêsu Ơi Adai ta. Ơi Adai kơ sa anŭn, anŭn ta Yuan kơ đaŏ Ơi Adai kơ sa anŭn mơ̆. Yuan kơ đaŏ kơ ta, đaŏ ta. Tơlơi juăt ta, tơlơi phiăn ta. Tơlơi juăt met wa kâo mơdôn ta mơ̆n đưm đă đă hlâo dih. Kơ tơlơi juăt kơ yua ta rai pơ Thái, tơlơi ngă arăng lŏn ala arăng mơak hiam ih. Bác sĩ arăng mơ̆, công an arăng mơ̆, ƀôn sang arăng dơ̆ng, tơlơi min arăng mơ̆, lŏn tĭ dih arăng, sang hrăm hră arăng, ƀing tô arăng, mơ̆ mơak soh arăng. Sang čô arăng, jơnum arăng ih. Tơlơi anŭn arăng mơ̆ tơlơi gum gôp. Tơlơi anŭn, anŭn ƀing anai yơh đơi sang čô, ƀing anăk plơi ƀôn sang ñu nao, đa prăk kăk čĭt pơtô ih. 10 baht, đa 20 baht. Đa ƀing mơ̆ pran jua lu ƀing 50, đa 100. Rĭm čô kơ mơnuih. Sa wơ̆t hrơi juh anai ngă, arăng pơyơr, arăng ơi arăng. Anŭn ƀu thâo đĭ kơ čar. Anai ƀu ƀôn sang ta. Yua ngă hĭ bruă anai, blan dua blan, ta ƀu mơ̆ tơlơi pơai ruă, ƀu mơ̆ gum gôp. Tơ mơ̆ hĭ tơlơi ih brŭ, ta thâo ƀuh. Yua ngă bruă anai, wĭt tlam anai, ir mơ̆ prăk anai, ƀu djơ̆ yơh. Ƀu mơ̆ anŏ pơyơr ta kơ gih. Jing čang kơ mơ̆ kơ prŏng tih kơ anai kơ mơ̆. Mơ̆ kơ rơngot anai kơ anăp lŏn ala ƀôn sang. Tơlơi anai kơ ƀuh anai, čang kơ abih bang tar ƀar mơnuih lŏn ala. Ƀing gơ̆ kơnao kơnăk anŭn, ƀing jing brơi, kra brơi, čang mơ̆ tơlơi rơngiă mơak, ƀôn sang ñu mơ̆n, čang rơngot, ƀôn lan, ala lŏn tơngư. Kơ nik ñu ƀôn lan ta tơngư dih yơh. Kơ čang tŭ čang mơak. Kơ anŭn kơ ƀuh kơ UN ñu kơ quốc tế. Abih bang čar kâo kra tih brơi, kơ ta ƀôn sang. Mơi bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang anai, abih mông laih mơ̆ mơnit mông ayŏng adơi mă ruai lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi Jrai New Free, bơni abih bang.